Action. Alors, je peux avoir un verre, s'il te plaît? Yes? This guy, Lubensky, just... Ah, fuck him anyway. Merci, c'est gentil. Let's start. You fought him? Yeah, we had a fight. Okay. Yeah? Okay. Yeah, go ahead. Okay, yes, start. So yes, I did this comedy musical with this new generation of musicians from Paris and from the costume to the mise en scène. Stéphane, pense quoi de cette veste? Mais chérie, tu vois que c'est pas la tienne. Bon, dis bonjour, présente-toi. Ouais. Ça c'est Maria, elle est mignonne. Allez, on lève. Ah! Ouch! Putain. Aïe. So we start because it's gonna be a hell of a bad day. You guys explain us a bit about the project. Yeah. Désolé pour les petites lunettes. C'est pas la prétention, Stéphane il est un peu sur les nerfs en ce moment. Croisé quoi, juste quelque chose de très ample, très en mouvement, et c'est tout. Ça va quoi? Ça va, Bonnie? Ça fait Ouais, longtemps. ça Ça va fait plus de 24 heures. Bonne balade. Ça va? Un excellent humain. Lorsque je m'emporte, suivez mon J'ai aucun regard. conseil à te donner. On fait avec ce que la vie nous a donné. Je pense pas que le rap français va me sauver. Oh, je suis qu'un homme. Jamais pas. J'ai aucun conseil à te donner. On fait avec ce que la vie nous a donné. Je pense pas que le rap français va me sauver. Oh, je suis So we're about to do the biggest show, the 21 of June, Salle Playel, with musicians, actors, dancers. God, Maria, je t'ai dit qu'on peut pas fumer ici. Ah, arrête. Faut bien que je m'occupe. Arrête. Larry! Oh, I'm sorry. Une dernière image, Larry? Ok. lorsque je m'emporte. Rider dans les temps et puis dans ses vies. Elle était discrète et mes rêves de fuite. Allô Elle pouvait rester. Maria, quand elle ça partait. fait 10 fois que je te dis d'arrêter de fumer ici, là, tu sais. Mais quoi, ça fait 2 heures que j'attends en fait, j'en ai marre d'attendre. Suivez mon regard. Like my mom always told me, faire les choses les unes après les autres, sereinement, avec constance. We're gonna have a hell of a Dans time. les temps et puis dans ses vies. J'ai aucun conseil à te donner. On fait avec ce que la vie nous a donné. Je pense pas que le rap français va me sauver. Je suis qu'un Jamais pas. Rider dans les temps et puis dans ses vies. Elle était discrète. Oh là là